Is bila ko no. Nagkaang ka na ran. Nag-brawler sila. Gauna niya ako. Nag-brawler sila. Kaning mga Dota IGN sa ano ba? Gagawin kayo. Ano di ba? XG? Oo na sila ka na mga ame. Oo. Nag-brawler sila. Maliki mana? Di na sila. Iuna niya yung mga dapat i-order. Mahala naman siya kalabuhi na. Sana all. Paudanay mo dilo yun paudanay. Lagyan pa yung drone. Ano sila? Brawler sila. Oo, pampatay ng OT. Oo nga eh. Tapos naka-enhance. Kagid naman na. Kagid na mo ng katol kaligo lagi bagong biyahe lagi. Biyahe diretso may ligo na, di pwede na. Sana all. Paudanay mo dilo yun paudanay. Naririnig ka dyan sa live. Kagid na mo ng katol kaligo lagi bagong biyahe lagi. Naririnig ka dyan sa live. Ayo ipadungog na to tingog da galaw-gaw masilipan na gwapo kay tari. Naririnig ka dyan sa live ba na? Ang live na pati mo. Sunny boy. Naririnig ka dyan sa live no? Bisag ka ng utot na to ipadungog da. Dato tingog da galaw-gaw masilipan. Okay, ang owner na. Bumbuang ko siya. Ang live na pati mo. Sunny boy. Dyan sa live. Bisag ka ng utot na to ipadungog da. Sir, ipatanggal mo streamer na sir. Okay, ang owner na. Oo, gipatanggal na ko. Mayo gipatanggal. Sama tayo. Dyan sa live. Haw, yawa ka isang araw ko lang naglalaro. Sunny boy. Tagal umalis sila po doon sa ano? Nabubuang kay Kalbo. Hatak ba yun? Hatak. Doon kay Kalbo. Oo, okay na rin yun. Dagdag dito. Captain ni Kibuloy ding. Ganina pa magkasigog Kibuloy eh. Di mo kagawa. Imo mo ng papa. Imo ng papa oh. Ano si Rad? Tinabulo ka rin alas 11 ah. Bantay di kang duwa ron. Brawler ka na. Brawler na. Brawler na Rad. Sinuotin natin si Waway. Kasi mana ko siya ting gamay mag-damage. Uy, platinum buff nyo ba? Check nyo ba? Kung wala na, bahala na kayo dyan. Hindi ko na mo provide yan. Bahala ko na. Pariya ta ni. Galaw-gaw. Oras. Si Oras. Napon may Oras Andre. May orasan po. Inasid. Pairam sa kasid ko. Sige na gold seed. Orni. Nulod sa Arwan ah. May tapak muna tayo. Nagtitrade pa sila, tapak lang muna. Galasgawa, oy. Galasgawa, ay. Tapak lang muna. Okay na? Helicopter yun. Ayaw na. Makakol. Nare. Tapad ni Mol. Nasa 0-0, kilid. ikaw na eh. Oo, wala. Matay. Giparke, helicopter. Parke yung helicopter niya boy. Yawa. Salamat ko. Helicopter eh. Ibat ka na, dalinas. Gitapak may 3, 2, 1, trapasok. Hilom sa not may palihog, bahilom sa ba? Masumbaga na gito karon. Match, macro 3, 2, 1, macro boy, chain. Dikit sa macro lang ba? Huwag minsan tumaw na, 3, 2, 1, talamat. Tinanggal na yung ano, yung type. Angkol sa chain. Up. Combo. Up. Atras macro. Gisunod sa akin. Sunod. MF. Kaya angat. Toldok ready, chain. Up. Ito lang. Atras dito boy, atras. Angat ha. Macro lumagad dyan. Up. Harap lang boy. Harap lang. Atras macro. Dikit sa akin, chain. Up. Combo. Up. Atas. Kumabot tayo, atas. Sige, atas. Slow nyo muna sa curve. Baba. Give baba, boy. With chain. Up. Combo. Up. Tail, macro. Tail, guardian. Up. Batas tayo slow. IC, boy. Slow IC, combo. Up. Chain. Up. Sapa, guardian. Up. Harapin nyo lang macro ko, boy. Atras, macro. 3, 2, 1 dito. Dagat, cancel boy, combo. Up. Chain. Up. Sapa, guardian. Up. Oti tayo, combo. Up. Chain. Up. Paliw ko hilong, Marby. Hilong po si Mike Lee. Saba kayo ba? Hindi nila madungog. Macro, likod. Cancel combo. Up.
Chain, up, cancel. Bitaw kayo dun. Tapos, pasok L2. Cancel ako yun. Kumombo lahat po, tangina. Gila, mga naong eh. L2 pasok. Ilang sa ko na mic, palo combo. Up. OT request ah. Chain, up. Ligot. L2 na boy, L2 na. Tagal mo naman. 3, 2, tago, makro. Dugaya na ko ba na archer eh. Nayag liyok eh. Chain. Right side na. Up. MF. Tangat sa OT ta combo. Up. Atas. Cancel oh. Cancel. Chain. Up. Dito ka tayo atras. Iilang pirmi pre. Uy kaso na. Dito sa akin muna boy. Makro babatay. Baba. Chain. Up. Combo. Up. Atras. Makro guardian. Up. Cancel boy. Cancel. IC. Tulak combo. Up. Tulak boy. Tagos sa chain. Up. Guardian. Up. Cancel tayo. Makro. Yes, sunod. Upper flat. Tulak chain. 10%, 20. Tuldok. Kalas slow nyo chain. Up. Iyon na natin. IC tayo boy combo. Up. Kalas after kalas. Slow nyo muna. Cripple. Cancel tayo. Ready 50. Combo. OT. Up. Atas chain. Up. Tuldok. Slow cripple bro. Yung kalas. Ready Makro. OT tayo boy combo. Up. Atas chain. Up. Tuldok muna kayo. Kalas kayo. Huwag yung sundan. Kalaban mo yung sundan. Ready tayo. Ano pa. Combo. Up. Gitre. Chain. Up. Cancel boy. Kalas kayo. Bitaw kayo slow. Gilid. Bitaw kayo slow IC. Atas ready Macro combo. Up. Atas after combo. Atas chain. Up. Slow boy. Slow tayo atras. Slow atras cancel. Tulak macro combo. 60. Up. Chain. Up. Atas tayo. Atas pa L3. Bitaw slow. Pakiyo ko nyan. Ready Macro kilagay mo ready combo. Up. Chain. Up. Atras. Nice one pre. Dikit. 3, 2, 1. Tara macro boy. Uy, huwag na naman siya lumabay sa macro ko. Hanapin yung macro ko. Kung kakalas kayo, sakto nyo lang. Baba. So 45. 40 pre. 50, 40 at kuwan. Di umabot. Di umabot. Lang. Gago. Bate chain. Up. Sayang, di abot. Atras. Tulak. Slow nyo muna. Atras. Combo. Up. Atras. Nakain yung ano. Huwag masyado mabanti kasi. Macro muna boy. Chain. Up. Ayaw na ko tuloy kayo. IC. Combo. Up. Baba. Bato kabot. Eh? Ito kabot eh. Macro. Likod chain. Up. Sagad IC mo na combo. Sagad na slow IC combo. Up. Sapa guardian. Up. Trading. Macro laser chain. Up. Macro. Tulak IC tayo combo. Up. Harap lang boy. Atas ka laser. Going L1. Balayo lang sila pre. Balayo lang sila iurad. Silang tanan. Tulak. Gitna, macro likod, ready buka, slow nyo muna boy, slow, cancel na pag kumombo, cancel muna. Kalas, tayo na yung magkumpul, IC, combo, up. Chain, up. Guardian, up. Huwag na nag-cancel. Likod nyo, atas ito. Abante kayo sa amin, abante. Nasa araw-araw, pakiuno ko na daw, macro, chain, up. Combo, up. Atras. Hilaw lagi ba puta gaya, may gulo eh. Gaya, gagagulo na to eh. Chain, up. Hindi pagmula na ligod. Tungod mo. Banday, combo. Up. Ito lang, harap lang. Dali, gulo, kung nag-war. Chain. Up. Dugay, nakabanti mo eh. Combo. Up. Baba, cancel boy, cancel. Baba, sige, baba, sagad mo na. Cancel slow, cancel. Tagos. Chain. Up. Bugo ito combo. Up. IC tayo. Sige. So, tulak dito. Balay. Cancel pre. Icon pre. Disable combo. Up. Ayun na. Chain. Up. Macro. Tulak tayo. Pasok kay boy. Cancel slow muna. Cancel combo. Sagad. Up.
Atas agad, atas, cancel boy, ready, chain, up. Bati, cancel dito, combo, up. Spa, chain, guardian, up. Pasok lumit pa saya. Cancel tayo boy, tulak sa R1, tulak R1, chain. Angat, di angat. Dikit. Chain, up. Epis lang boy. Likod, cancel likod oh, combo, up. Nasa loob na box sa guardian, up. Cancel boy, wadi mo cancel oh, cancel, chain, up. Makar pamitay, 3, 2, 1, trago. Cancel nyo Epis ha. Ito lock, chain, up. Combo. Sagad, IC mo na combo, up. Putang ina. Guardian, up. Not, pag-inom lagi, not. Gaya gugulo, atas, boy, atas. Baka dumigit sa kalaban, IC dito combo, up. Atas after combo ha, chain, up. Mid sila. Atras, buka. Kailangan base slow natin boy. Abante kayo, bypass yung gilid na ready combo, up. Atas after combo, atras, chain, up. Smoke ka ng IPS agad eh. Pasok lamid pa tayo, cancel tayo boy, combo, up. Chain, up. Laser side, guardian, up. Tayo tayo, IC boy, combo, up. Arto ding, Arto. Macro chain. Macro, palaser. R1 ang evolution gamit going out. Tulak. Kasama ko, dikit. Cancelin nyo din kasi. Flashing Arto. Okay, angat. Tuldok. Dikit mo na. Tatulak. Chain. Up. Combo. Up. Target lang ha. Atas tayo after boy. Atas. Likod natin guardian. Up. Cancel. May mga EPS. Mga kinayo. Ito. Chain. Up. Tulak boy. Combo. Up. Low flat. EPS lang. Makro. Dikit mo na 3. So cancel EPS ha. Chain. Up. Tulak. IC combo. Up. Ikot na nila sa carabiding. Atras boy. Yung ito bagus. Cancel ito. Guardian. Up. Parawan yung commander mga combo. Pares ako. Diyan na kayo chain. Up. Atras. Huwag niyo punta. Pares ako boy. Pares lang. Cancel nyo sa loob. Shakib muna. 3, 2, ang kami nga. Tulak combo. Up. IC agad. Chain. Up. Tulak kami. Slow. Cancel ha. Cancel tulak. Cancel mo tayo. Cancel combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Tutok nyo lang. Atras. After guardian. Paluplat. IC na at combo. Up. Patay ko. Hapit. Chain. Up. Sa pa guardian. Up. IC niya boy. Likod. Nakaso likod. Dikit. 3, 2, 1, chain. Up. Ganito dito, combo. Up. Sa guardian. Up. Sagad ka dito. Sagad ka R3. Sagad 3, 2, 1, tatulak. Cancelin nyo. Tulak. Tulak. Chain. Up. Kwarto tayo, cancel boy, combo, up. Pa guardian, up. Dikit mo na. Okay, slow na sila boy, tulak IC boy, combo, up. Tulak kasi. Chain, up. Sa pa guardian, up. Tutok lang boy, combo, up. Kami IC, chain, up. Kalas, combo. Bakso na ako sa kwarto, yung tumitira, puta. Dikit, cancel. Ready ha, chain. Up. Pinapain nila yung mga FPS, combo. Up. Dikit, guardian. Up. R1 din clashing. 3, 2, 1, traparon boy. Sumpad mo kasi macro. Layo kayo mo ba? Dikit, na-paralyze. Chain. Laser clashing. Combo. Up. Pinaan nyo lang yung mga nagre-report sa guardian. Up. Bakro 3, 2, tulak. Ready. Tuldok, chain. Up. Combo. Up. Pa guardian. Up. Mga brawler, L1. Cancel boy, combo. Up. IC na atas boy, cancel ito, chain. Atas muna, ako combo yung cancel. Chain. Up. Combo. Indot. Up. Tingko. 38. So pag cancel boy, shakib blood, combo. Up.
Chain. Up. Sa pa Guardian. Cancel ito. Guardian. Cancel mo na combo. Up. Sa pa chain. Up. L1 tayo boy. L1 pasok L1 Guardian. Up. Time ding ah. Cancel mo yung combo. Up. 38 ding anak pindot. So, pasok L1. Palihog do click isa ng mic. Palihog ko pa ng mga epic speed. Awa mo na eh. 3, 2, 1. Di pasok L2. Apa yung mga epics giatay ba budua eh. Pasok L2. Pili mo na i-mute ba eh. Naroon na sa audio. Sila ding ah. Ako na. Sorry. Dikit macro 3, 2, 1. Tatulak ko. Ready chain. Up. IC boy combo. Up. Evo, upper flat na. Pa Guardian. Up. Pindot ko 38. Makro. Tulak sa angat. Nakapindot si Waiboy. Cancel ito. Evo po. Tulak ka combo. Up. Ay sila chain. Up. Cancel macro. Tutok tayo Tiboy combo. Up. Hindi mo move pre. Chain. Up. Sa pa boy. Combo. Likod. Cancel boy combo. Up. Diretso na lang ko na pre. Okay, Guardian. Up. Oh, kalat konti. Sa spirit style boy. Cancel ito. Combo. Kirby ah. Pa-cancel ako kay Kirby after combo. Pa-cancel tayo boy. Cancel ito. Macro. Okay, hold. Slow nyo muna boy. Kalas. Slow nyo chain. Up. Combo. Up. Pa Guardian. Up. Atras. Tuldok. Kalas. IC combo. Up. Muti kayo sila. Okay, chain. Up. Tas boy. Slow nyo boy. Ready, combo. Up. Sundan nyo na parato yung macro. Oh, digat. Box tayo. Dungo. 3, 2, 1. Tara, baba tayo, boy. Arto Evo. Balik tayo, mga arto tayo, boy. Macro. Okay, macro, sige. Yan. May epis tayo taga-tawa chain. Up. Tulak tayo, combo. Up. Guardian. Up. Target lang ha, shock wave, macro. 3, 2, 1, tulak chain. Up. IC agad, IC lahat, combo. Up. Clear, dito sige. Sa Guardian. Up. Tra. Pasok. Dikit. Arto, pasok. Cancel mo chain. Up. Combo. Macro, atas na. Slow nyo boy, pag tumakbo, slow nyo agad para mahabol natin agad. 3, 2, 1, trakat. Combo. Up. Chain. Macro, sunod. Balik. Sunod na yung macro chain. Up. Alam mo pag-una natin macro. Cancel, combo. Up. Guardian. Brawler Up. awan na, brawler. Jadi kayak 3, 2, 1, tulak tayo root boy. Chain. Up. Sa ganda kwarto combo. Up. Sila Kirby ah. Guardian. Up. Sorry. Tutok sa labas oh. Iwan. Macro, cancel tayo boy, chain. Up. Macro. Tulak na. Cancel boy combo. Up. Mid nila. Chain. Up. Guardian. Up. Kalas kayo slow. Combo to. Cancel nyo ha. Sakto nyo cancel boy combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Cancel tayo kami. Brawler boy. Cancel boy. Kalas nyo combo. Slow nyo combo. Up. Chain. Up. Guardian. Dikit. Rebuffs muna. 3, 2, 1. Tatulak boy. Tulak macro. Ay lagi mo pag-unog at macro palihog para makita na yun yung macro chain. Up. Ay silat combo. Up. Chain. Macro. Chain. Lower flat. Up. Dikit. Iwan kayo. Cancel o combo. Combo. Macro. Magi macro. Cancel peso combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Kunata ni peso. Macro. Cancel boy. Baba. Coding ah. Epes ah. Chain. Up. Oy! Epes oh! Putang ina oy. Kabulok din oy. Macro. Sundo kay macro boy. Bulukan yung manula oy. Advance kay sitter ba kay lahat? Putang ina mga bobo. Chain. Up. Papadlong kay mo eh. I see. Combo. Up. Atras. Slow cripple atras. Kalas. Kukombo yan. Kalas. Combo. Up. Chain.
Up. May mga iyo kayo eh. Atras, sige, pasok lang Arto, cripple you boy. Atras, combo, up. Chain, up. Dre, cancel tayo, combo. Makro, Arto. Lalu apa nih mau black eh? Dikit. 3, 2, 1, R1. Dikit lang pero may sa makro, badagan, makita, makancel lah, ba? Sagdi na masur di mo kalas dia. Archer, dikit lang. Boding, L1. Chain, up. Combo, up. Guardian, up. Makro, atras, makro na, sunod na, tulak, chain. Up. Na-iyo naman po, dahil combo, up. Muli yung pre, Guardian, up. Kwarto lang tayo, IC, AD, ready, chain, up. Combo, up. Dikit, Guardian, up. Makro, dikit lang, 3, 2, 1, chain, up. Sumuka ni mga buang, ay combo, up. Kunat daw siya, Kunat ko din siya, makro. Dikit. Admin mata. Tulak. Always la Arto. Chain. Up. Combo. Up. Atas tayo, atras, Guardian. Up. Slow ni boy, slow cripple, dari cancel combo, chain. Up. ICA combo, up. Makro dikit, chain. Tuldok dito kwarto, chain. Cancel mo na, cancel ko combo to, cancel combo. Up. Chain, up. May namatay ito. Kalas, pakiukuha nito, kaliwag. Atras boy, cripple. Combo, up. Chain, up. Sopa, Guardian, up. Okay, cancel ulit. Power rin ko boy, combo, up. Chain, up. Yan mo, makita ang gago. Okay, shockwave. Ready, combo, up. Chain, up. Ay, kayo mo pagdikit. Cripple, slow. Cancel. Okay, shockwave ba combo. Up. Chain, up. Wala mo sync ba? Ayaw mo padikit tayo. ICO, shockwave ba? Gamay na kayo, shockwave mo. Combo, up. Chain, up. Sapa, Guardian, up. Cancel. Combo. 3, 2, 1, tara makro. Makro, dikit. Lakad. Chain, up. Combo, up. Ikaw da, Guardian, up. Ay, wala mo kita ito ay na-cancel. Ay, nako, cancel, kwarto, combo, up. Dikit, chain. Pasok lang L1 boy, chain, up. Cancel L1 cancel combo, up. Atras, slow nyo lang, sige, slow cripple boy, shockwave tayo. Good game, shockwave, combo, up. Kaming Ebo. Chain, up. Sapa, Guardian, up. Cancel combo, up. Tulak nyo boy! Chain, up. Oh, wala nag-cancel. Di tayo, labas iba, ready ha. Kwarto, combo. Makro, combo, up. Layo ka rin nyo eh. Di kita kapatayanan, layo kayo mo. Isti man na eh. Chain, up. Di mo kung tanong makro. Cancel, combo, up. Grupo ka ba combo, pero di kayo madamay dyan, Guardian, up. Cancel out, AOD dito, combo, up. Chain, up. Guardian, up. Cancel out, combo, up. Makro dikit 3, 2, 1, tatulak sa yan yun boy. R1 Ebo. Dito tulak. Baba. 32 minutes lang, 32 minutes. Oo, sige lang. Naman is Nash. Chain, up. IC lahat, combo, up. Guardian, up. Huwag niyo bulin sa baba. Kwarto, IC, ready. Combo, up. Harap lang. Atas. Slow nyo dito. Synchro nakapindot ha, synchro. Makro, chain, up. Maaga pa yan, combo, up.
Sa pa, Guardian. Up. Dikit lang sa akin, boy. Laki ko malas. Cancel tayo sa FS, oh. Chain. Up. Likod natin na. Bante boy combo. Up. Chain. Up. Shakib slow, boy. Shakib slow. Cancel combo. Up. Chain. Up. Gimove. Makro. 22-0-0 rin. Arto. 22-0-0. Arto. Dikit boy, dikit Arto lahat dali. 3, 2, 1, tartulak. 22-0-0 nakauti. Gege. Tulak lang. Ready chain. Up. Tulak na pauti combo. Up. Atas after combo ha. Atas boy, cancel lahat. Guardian. Up. First target lang. Atras, OT tayo boy combo. Up. Atras, macro, chain. Up. Sa OT boy, combo. Up. Reckless OT. Macro. IC boy, Guardian. Up. Dikit lang sa akin. Sige, dikit lang sa akin. Spirit. Dikit lang. OT chain. Up. Please, lagi kanding. Combo. Atras, buka. Atras. Sige, atras boy. Piste para mo sugat. Oy, combo. Up. Ano sa lubungan? Guardian. Cancel tayo boy. Kalas slow. Kalas muna. Chain. Reckless. Layo kayo dyan. Macro. Napin yung macro ko, combo. Up. Atas after combo. Atras. Guardian. Up. May naman tayo pa. OT tayo. Ready combo. Up. Chain. Up. Nice one. Atras boy. Kumembo. Slow nyo. Macro dikit. Cancel combo. Up. Shakib lahat. Chain. Up. Sapa Guardian. Up. Dikit lang sa akin ha. Macro lang muna. Hanap macro. Tatula combo. Up. Chain. Up. Sapa Guardian. Up. Tulak tayo boy. Sige, tulak ko na sa akin. Sunod. Chain. Up. Likod combo. Up. Macro Axel boy, Guardian. Atas muna. Slow nyo. Pakiyo na to, combo. Up. Huwag niyo sila. Atras. Likod nyo, chain. Up. Kalas. Harap likod. Harap likod. Cancel tayo, combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Cancel boy, combo. Up. Atas after combo ha. Atas. Balik, chain. Up. Ano, tumuruli ka nag-pressure na po. Tuldok. Lawiwik na. Macro boy, combo. Up. Macro, Guardian. Up. Macro. Atas boy, baba. 3, 2, tutulak. Siya ba ito? Klaro kayo, di pumatay, chain. Tumaksang mga pisti. Tulak. Sige, tulak. Chain. Up. Macro, baba. IC Tapos iba, cancel combo. Up. Guardian. Up. Nag-SP gago. Macro, bilog ready, chain. Tulak, L1, chain. Up. L1 ding. Tulak. Gago. Atras muna, namatay ko eh. Pareso, atras muna. Layo ko eh. Cancel boy, combo. Up. Tapa, chain. Up. Atas kayo, pabilog. Pabilog. 3, 2, 1, trap laser. Chain. L1 sila Kirby. Balik. Gitu lock. Chain. Up. Combo. Up. Gago, Harap lang boy. Cancel tayo. Sige, tagos na. Cancel slow. Parto, ready, chain. Up. Combo. IC combo. Up. Sapa Guardian. Up. Atas sa L1. 3, 2, 1. Balik, ready, chain. Itulak to boy. Itulak. Chain. Up. Arto flashing. Guardian. Up. Dikit. Tumakbo mo na ako, combo. Up. Tulak pa. Arto, flashing Arto. Sige, tulak lang.
Tuldok, chain. Up. Press target lang boy. Kwarto, tulak combo. Up. Chain. Guardian. Up. Cancel tayo boy. Cancel tayo. Shockwave. Kwarto combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Coming oh. L1 clashing, L1 Atas. 3, 2, 1, trababa. L1. Chain. Ay, R1, sorry. Epes oh. Cancel combo. Up. Guardian. Up. Yung Epas boy. Cancel tayo. Kalas low. Kalas low. Kukombo yan. IC lahat. Combo. Up. Atras. Sige, atas kay par lahat boy. Balik, chain. Up. Best target lang. Macro, mayo pa boy. 3, 2, 1, tatulak. Dito, chain. Up. Cancel lahat, angat, combo. Up. Guardian. Up. Likod, cancel likod oh. Gawin na cancel yan, chain. Up. Flashing R2. Arto. Kalintura man isyo. Bante, chain. Up. Cancel talak boy, combo. Up. Stig Guardian. Up. IC coming. Chain. Up. R1 link clashing. Makro paron tayo. 3, 2, 1, traron boy. Aro na po. Ay, yawa. Naiiw na po doy. Chain. Up. Combo. Atas muna dito. Combo. Up. Pero may talubuto ng mga buwang. Atras. Sige, sagad boy. Sagad lang. Paiwan din ba? Paslo ako. 3, 2, 1. Gago. Wag ko pats. Gago. Namatay. Pareso ko ba? Yawa. Naubos yung pats ko. Well, pareso rin. Arto. Pareso ko ba? Wala mo makita. Yeah, Arto. Party, dire. Party mata. Macro. Tulak. Chain. Combo. Up. XP ang pangit. Guardian. Up. Kunat ko mga piste oh. Ticket boy. Macro chain. Up. Flashing nga L. Baba. Ganding. Flashing L1. Gigi, tulak Archer. Tulak niya chain. Up. Combo. Up. Guardian. L3 sila Up. Kirby, L3. Cancel tayo boy. Tulak nyo cancel boy. Combo. Up. Atras likod chain. Up. Guardian. Up. L3 sila Kirby, coming. Cancel dito boy. Combo. Up. L2 sila Kirby. Macro. 3. Dikit mo na. Pasok L1 pa tayo. Dikit lang. 3, 2, trabante boy. Puldok. Chain. Kalasabo ka tayo. Cancel mo na. Combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Dito sila oh. Cancel lahat boy. Combo. Up. Chain. Up. May namatay ato. Wala. Slow cripple. Ready. Combo. Mako. IC combo. Up. Abante cancel tayo. Abante cancel. Chain. Up. Sapa Guardian. Up. Combo. Likod. Up. Macro. Chain. Up. Macro boy. Cancel ito. Cancel combo. Up. Macro. 3, 2, 1. Trababa. R1. L1. Roller. Chain. Tulak boy. IC Dodi. Up. Macro tulak. R1. Tulak. Flashing. Kaya bante. Chain. Up. Sagad combo. Up. Pasok kwarto IC ah. Pasok kwarto IC boy. Guardian. Up. Cancel tayo. Tulak po. Chain. Up. Likod natin. Combo. Up. Macro Guardian. Up. Cancel boy. Combo. Up. Siya weak din Arto. Tulak. Okay, chain. Up. Trust macro dito. Guardian. 48, synchro. Sige pre. Kami ng mga combo. Up. Tulak tayo. Drop yung talisman natin. Yawa. Stibulas. Chain. Up. Bubu, hindi ko na, likod. Cancel combo. Body up.
Guardian. Up. Tupitan, no? Auto timer Spirit, combo. Chain. 21. Dikit macro. Reckless na chocolate sa R3. Brody. Up. Guardian. Macro. Spirit OT. Sagad. Combo. Up. Macro Guardian. Up. Tulak tayo. OTP. Tulak. Radiator lock. Chain. Up. Cancel. Combo. Up. Guardian. Up. Puti boy, asa mo magdaram? Makro? Ay si tayo combo. Up. OTA chain. Up. Trust, macro. Tulak kila Kirby. Cancel tayo boy combo. Guardian. Up. Epes ng iyo. Ala. Naulo si Karen. Spirit. Macro chain. Up. Naulo si Karen. I-cancel yung Guardian. Combo. Up. Galaw ka Guardian. Up. Nice one. Synchro 20. Isa kang bayani, ang galing mo. Bayani ka talaga. Macro boy. Ano ka Macro boy. Macro. Guardian chain. Up. Atras. Gilid ah. Tapos macro Guardian. Up. Kulak boy combo. Up. Patay. Na-cancel. Chain. Up. Atras. Nag-ulti tayo. Nag-ulti ako combo. Spirit. Up. Pa, chain. Up. Makuha, ganda ron. Sa tao, tiya, macro, dikit mo sa akin. Dikit sa akin, boy. Ay, simula kill Kirby. Tulak ko, combo. Up. Trust, chain. Up. Nice one. Dito pa, L3 side tayo, boy. L3 side, 3. 2, natulak, boy. Chain. Ay, pati ako tiling. Cancel tayo dito, combo. Up. Sa pa, Guardian. Up. OT. Likod niya, boy. Slow niya muna, cripple. Kalas kayo, slow cripple. Kami nagdan, baby. Combo. Up. Chain. Up. Ilahagi doon. Nakuha. Itong one hitter, boy. Atas kayo, Kirby. Atas kayo, macro. Kayo, macro, sunod. Kayo, balik. Wala. Atras muna dito. Chain. Up. Harap lang, boy. Likod. Combo. Up. Guardian. Up. Harap lang natin. Dito kayo. Dito muna kayo. Dito kayo. Dimas muna. Light speed kayo. Ready, chain. Up. Combo. Up. Tire 3. Tire 4. Atras, Guardian. Up. Tara, baba. Ano? Uy, thank you. Game made pa. Ito pala yung tsura sa labas. Wala. Puta, ina mo, yabang mo naman. Kami. I see combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. I-double na yan. Cancel combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Ano? I see combo. Up. Macro boy. Chain. Up. May mga naka-ew. Tulak mo na. Balik likod combo. Up. Oh, Okay. gusto lang eh. L macro boy. Sila Kirby dari. Tulak. 3, 2, 1, tulak. Chain. Up. Combo. Sagad kwarto. Up. Guardian. Up. Cancelin mo boy. Kumambo. No? Slow boy. Slow. Cripple. Dito dikit. Cancel. Combo. Up. Trust. Chain. Up. Cancel tayo lahat boy. I silat. Slow cripple. Ready. Combo. Sagad. Up. Mako. Atras. Cancel lahat Guardian. Up. Combo. Up. Nawewek ka na sa mid. Chain. Up. Kaming da L1. Macro L1. Trapa L1. I see DOD. Up. Kaming sa Kalas, cancel boy. Kalas mo na slow. Kalas kayo. Huwag kayo dikitan. Okay, macro. Chain. Up. Combo. Up. Guardian. Up. First target lang boy. Dito tulak. Chain. Up. Cancel lahat. Combo. Up. Guardian. Up. Cancel lahat pa. AOD shock boy. Kalas. IC. Combo. Up. Sapa. Chain. Up. Pareso ko ba? Sapa. Guardian. Up. IC ulit boy. Combo. Up. Chain. Up. Kwarto na tayo. Lalabas. Guardian. Up.
Atras, macro, 3, 2, 1, tulak tayo. Tulak. Go chain. Up. Sagad, cancel boy, combo. Up. Kwarto tayo, guardian. Up. Sapa, chain. Up. Tutok lang boy, combo. Up. Pa, macro, guardian. Up. Tutok L1 ha, chain. Likod, IC, combo. Up. Chain. Up. Kubombo agad, wala nag-cancel guardian. Up. Atas muna kayo boy, kukombo ulit dyan. Atras. Balik kwarto combo. Up. Atras. Cancel slow, atras. Okay, dikit. Atas muna, ready, combo. Tulak to boy, chain. Up. Ito lang oh. Bante, IC tayo, combo. Up. Guardian. Up. Cancel boy, chain. Up. Dikit sa akin. Di balik. Cripple ko na di. Huwag yung cripple. Ay. Cancel chain. Up. Bate boy. Cripple slow. Tulak. Chain. Up. Tulak boy. Naling oh. Mid. Combo. Up. Tulak boy. Back. Makro. Chain. Up. Guardian. Makro. Ay, ko nag-combo, bisti. Sige makro. Tulak boy. Combo. Up. Kwarto tayo. IC lahat. Chain. Up. Sakit tayo. Kumala sila. Cancel tayo dito boy. Guardian. Atas muna. Coming sila. IC lahat. Combo. Up. Sapa guardian. Up. Sakit tayo. Kwarto. Ready. Chain. Up. Combo. Tulak. Up. Atas tayo kwarto. Cancel lahat kwarto ha. 3, 2, 1, tulak chain. Up. Bate ICOD combo. Up. Sapa guardian. Up. Tulak tayo boy. 3, 2, 1, tulak chain. Up. Bate. IC lahat combo. Up. Bate, bypass guardian. Up. Sapa chain. Up. Dikit, tertulak tayo boy. Cancel lahat boy, pasok kwarto combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Cancel tayo boy, nag-SP na. Ito nga OT, baba, combo. Up. Chain. Up. Ay sorry akin. Makro. Lo. Nasa mid. Cancel slow combo. Up. Una sila. Chain. Up. Kalas. Pasok lamit patay. Tuldok dito sa mga ano. Bante boy combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Okay. At nilag iudahan. Cancel tayo boy. L1. Macro boy combo. Up. Chain. Up. Bante. Dia bante. Chain combo up. Chain combo up. Atras. Taga-SP gago. Dito guardian. Tulak guardian. Up. Tulak boy Dodi. Up. Makro. Balik. Chain. Up. Ito nga OT nila boy. Layan yung OT nila. Layan. Hold. Pahold ako ng OT. Combo. Up. Tulak. Bante. Gaya bante lang. Bali, bante archers. Gaya baba. Baba. Tulok ka. Dikit naman na. Tulak chain. Up. Combo. Up. Macro guardian. Up. Cancel sa likod boy. Combo. Up. Dikit macro. Wala, kupal yung admin eh. Lisa din. Macro. Chain. Up. Tulak boy, combo. Up. Bantay, guardian. Up. Dito lang, wala mo lang sa kwarto. Macro lang. Balik, combo. Up. Huwag niyo muli na, atras. Chain. Up.
May tao pa sa kwarto eh. Guardian, up. Cancel. Tulak tayo may baba, chain. Ang space na Kirby. Ote, synchro. Okay, angat, chain, up. Ote boy, combo, up. Yung mga ano, cancel ako sa likod yung mga ano Guardian, up. Macro, dikit, cancel tayo boy. Ay, naiw na naman, putang na talaga. Ote nga combo, up. Gagan. I-cripple niyo para ikadagan makadiodi mo. I-move mo pre. Ready combo. Okay, 43. Game macro ready OT combo. Up. Namatay pa man. Atas. OT tayo chain. Up. Sapa combo. Up. Macro guardian. Up. Macro atas. Slow sila kayo chain. Up. Atas macro. Dikit sa akin. Tulak kila Kirby combo. Up. Pindot ko, pre. Atras, guardian, up. Okay, macro lang boy. Ikot macro chain. SG tayo boy, atras. Bilog ready combo, up. Chain, up. OT boy, guardian, up. 70, pre. Move na ko, pre. Ayan na pre. Ay, move pre. Ay, bilit na tara, kaya pre. Tama na pre. IC boy combo, up. Yeah. Dito natin chain, up. 90. Patay tayo, guardian, up. Garibad kayo boy, Arto tayo, 3, 2, 1, trap Arto. Arto lang, Arto. Suga sa ulan, pre, ay! Gusto rin bro. May ulan ba pre, dikit mo na Arto boy. Wala man lagi na yung durin. 3, 2, 1, trap Arto boy. I see dirty, up. Chain, up. Guardian, up. Tulak, 3, 2, 1, chain. Combo. XP, mali. Mid, going R1. Game ako. Nasa mid, namatay ko pistin sa Kirby. Nabayot naman kalagi. Chain, up. Legang kayo. Tulak ko yung combo. Left side combo, up. Guardian, up. Chain, up. Bapo kong... Atas mo dali, atas mo sa ko, balik combo. Up. Guardian, up. Cancel Macro baba, chain. Up. Bati boy. Triple lagi nih, mga buang sa mukha ng mga latak ba. Gitu lang. Tuwak lang. Kirby going pan laser. Okay, baba. Chain, up. Combo, up. XP. Macro, guardian. Macro. Ya, di pa mo mamundang. Okay, quit to gago. Cancel combo, up. Oh, SP mo sila eh. Lahat na ng kalaban nag-SP, gago. Bate. Wewek L1 Wewek L1. Chain, up. Cancel boy combo, up. Guardian, up. Isa-isa lang. Ito si Kirby, stress Para sa ba? skin. Baba. Diwan bagay na. Yawa na good, chain, up. Abati boy combo, up. Guardian, up. May target lang. Tulak. Chain, up. Bawa. Balik tayo Kailwan Macro. siya rin, Balik. Kailwan. 3, 2, 1. Tulak. Ay sila hagdan na combo, up. Chain, up. Guardian, up. Wait, na-stress sa Kirby ba? Hindi siya kabulong sa ipag-command mo skill. Baba. Muchin na sila kamakumbo tadayon pagkanala. Ulan na ganda repre. Manang mo Chain, trip, up. eh. Sama? Sagad, macro, combo. Dito kay managan mo SP ba? Naiiwan mo ko eh. Bante, gukta na evolution. Gukta, sudah lang Kirby, bante, sige. IC combo, up. Dito dahil lang Kirby, chain, up. Macro, luya, hindi kaliyok, gago, combo, up. Chain, up. Guardian, up. Dikit, cancel, combo, up.
Chain. Up. Gibati, ano niya mong gibati? Tulak. Kaya naisurdi mga ansel. Tulak. Makro, tulak ko na. Si Toyo nasa likod, tulak. Makro. Chain. Up. Akin. Tulak combo. Up. Guardian. Up. Tulak tayo, Aron. Elwan siya Kirby. Balik. Ayun, teka, tapos muna. Elwan, classing lang, wait, classing. Bilog. 3, 2, 1, tulak. Chain. Up. Elwan. Gago, yung iba nandun, diretso lang. Tulak boy. Tulak. Sagad kwarto ha, IC combo. Up. Guardian. Up. Baba. Chain. Up. Testo ko yung mga ron. Mate. Wala pa kasi air niya. Wala pa kasi air niya. Chain. Up. Mate ba yung combo? Up. Talo ka na yung window, nagitabangan silang Kirby. Guardian. Up. Tulak boy. Chain. Up. Bante na. Si Katajas, katawan niya yung Jess ba? Combo. Up. Guardian. Up. Chain. Up. Tulak boy. Hindi mo kasing sa chain by slow. Pag gamay po. Na-slow na yan ha. Cripple. I-cripple ang bulin natin. Butay na mga te. Magaling daw sila. Cripple di boy. Tulak. Chain. Up. Combo. Makro L1 tayo L1. Makro yan na. Di makold eh. Tulak L1. Pasok ito. Cancel mo na combo. Up. Arwan. Chain. Up. Guardian. Up. Bawi nila mo TW dol. Cancel. Macro. Chain. Tulak. Up. Damay ko, pis. Combo. Up. Batay. Nga buguan, Jazz. Guardian. Up. May pagsakar. Pasok ka L1. Cancel na combo. Up. Batay. Chain. Up. Naka-waterek na siya. Sige, pauti na. Combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Ato ang hero pre, no? Ato. Tara, macro bay. Ala, sundan mo yung wahoy. Nawemik, Elwan. Niagir ako just. Chain. Up. Lower plata, gome. Was dead. Patay. Patay lagi ni Hilo lagi. Gawa ni Hilo. Angat tayo per plat bay. Nanatanan din. Sige, bante. Chain. Up. Biskot. Pares mo rin. Macro. Atras. Combo. Up. Ano matay? Guardian. Up. Nabot sila mo. Dikit sa akin. Outi tayo boy. Macro combo. Up. Chain. Up. Wala nagpindot. Sige, Guardian. Up. Di ka matay. Kunat ka si Jonas o chain. So, PL chain. Up. Tira. Ako, drop one. Ito lang tayo. Guardian. Up. Oh, grabe oh. Eh, bila si Gonggong. Ha? Sila malay. Si Gonggong. Cancel combo. Up. Sorry. Ito ka OT boy oh. Chain. Up. Combo. Up. Ulan, Chan. Macro Guardian. Up. Ako yung gihugtan ha. Akong gihugtan. Gigi. Cancel chain. Up. Dua na mo. Ayaw mo diya patay ha. Patay mo na yun diya. Dikit po dire combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Yawa mo na yung pesa na eh. Cancel boy. Combo. Dikit lang. Ote tayo combo. Up. Reckless. Chain. Up. Yawa ni Sik ni mga gago. Atras. Pisa sila. Kaling mga ano. Dikit lang. Sync na sila yun. Napatay ko bigyan na. Dito iso na po do. Chain. Up. Atras. Kunat po lang sila ba yun? Mga +8 na. Okay, Guardian.
Up. Cancel combo. Up. Pasok kayo dito, pasok kayo RC chain. Up. Okay, dikit sa akin, dikit. Ayusin nyo lang patay boy ah. Ito lang, auto tayo, guardian. Up. Ito nga, FS na sa likod boy, combo. Up. Macro mo na chain. Up. Macro guardian. Up. Dikit macro. Chain. Up. Palayo yung buwan ko. Palayo. Slow ba? Go macro. Last 1 minute. OT chain. Up. Pulat. Gago. Kaligaw na tingabuha ko. Guardian. Up. OT ni nga. Spirit, OT OT combo. Up. Macro chain. Up. Cancel ito combo. Up. Kapindot synchro. Chain. Up. Naiyaw Sa na. pa guardian. Up. Atas ka dito, sa akin boy, sa akin. OT tayo combo. Up. Chain. Up. Macro, kalas mo na, tuldok. OT combo. Up. Sa pa chain. Up. Sabay pa ako bago. Cancel tayo, cancel. OT tayo ulit, ready combo. Up. Chain. Up. Tira back lang tayo boy, guardian. Up. Yung macro, tulak na tayo, macro dito, combo. Up. Ano? Chain. Up. Guardian. Up. R3 IC boy, combo. Up. Chain. Up. Pa guardian. Up. Cancel boy. Cancel shockwave, combo. Up. Una kay Mioy, noon sa Remo. Uy, agaray! Ako na, chain. Up. Tumuka sa mga matay, no? Alas 11 na po, alas 11. Ready na tayo yung mga pambalagbag na.